Газы баллонтӕй раст куы нӕ пайда кӕнай, уӕд уый арӕх расайы фыдбылызмӕ. Фӕстаг рӕстӕджы ахӕм цаутӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Специалисттӕ курынц, цӕмӕй адӕм ӕдасдзинады техникӕмӕ цыфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Фӕлӕ та ӕнӕрадон сгӕрстыты рабӕрӕг вӕййы, ӕгъдаухалджытӕ бирӕ кӕй сты, уый. Абон ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ полицейӕгтӕ сарӕзтой рейд Горӕтгӕроны районы цӕхӕрадӕтты ӕмбалад Хӕххон-ы. Семӕ ацыд нӕ уацхӕсджыты къорд дӕр. Лазаревты хӕдзар ӕвдӕм февралы ӕхсӕвы иу сахатыл ссыгъд. Эксперттӕ бӕлвырд ныхас нӕма загътой, фӕлӕ фыццаг ӕркастмӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт рауад туаггуыры шланг кӕй аскъуыд, уый аххосӕй. Хӕдзарӕй ма пырхӕнтӕ баззад. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ ныртӕккӕ сты рынчындоны, сӕ цардӕн тас нал у. Фӕлӕ сӕ уыцы ӕхсӕв никуы ферох уыдзӕн, ӕвдисӕнты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цалдӕр минутмӕ ӕнӕхъӕн хӕдзар арты бын фӕцис. Чидӕр ныррухс кодта мӕ ракодта ныддӕмӕ, мӕ та ус хӕдзар уже сыгъди. Пожарныймӕ фӕдзырдтон, мӕ дзаумӕттӕ скодтон мӕдтӕмӕ рахызтӕн. Дыууӕ машинӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕндаггонтӕ уыдысты, уыдон баурӕдтой. Ӕмӕ ам адӕмӕн феххуыс кодтой рудзгуытӕй рахизын. Ацы ӕвирхъау хабар дзуры, адӕмӕн газы ифтонггарзӕй раст пайда кӕныны фӕтк сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын кӕй хъӕуы, ууыл. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ полицейӕгтӕ сарӕзтой иумӕйаг рейд. Ӕмӕ уый ивар кӕныны тыххӕй нӕ, фӕлӕ фыдбылызӕй бахизынӕн. Уӕлдай лӕмбынӕг инспектортӕ кастысты газы баллонтӕ куыд ӕмӕ кӕм ӕвӕрд сты, уымӕ. Фыццаджыдӕр нӕ хъус, куыд зонут, уымӕ гӕсгӕ дарӕм профилактикон ӕмӕ сӕрхизӕны мадзӕлттӕм. Цӕрджытимӕ нӕм вӕййы сӕмбӕлдтӕ. Сӕ зӕрдыл сын ӕрлӕууын кӕнӕм хуымӕтӕг уагӕвӕрдтӕ, кӕцытӕ сӕ бахъахъхъӕндзысты фыдбылызӕй. Хъахъхъӕнут уӕхи ӕмӕ уӕ Хуыцауы фӕдзӕхст ут. Рейды рӕстӕг ма адӕмӕн лӕвӕрдтой зӕрдылдаринаг гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕ сахуыр кодтой, хи куыд дарын хъӕуы, газ уадзын куы райдайа, уӕд. Хӕдзары тӕф куы бамбарай, уӕд фыццаджыдӕр хъӕуы ӕппӕт газы гарзӕгтӕ ахуыссын кӕнын, сыгъдӕг уӕлдӕф алы уатмӕ дӕр ӕрбауадзын ӕмӕ аварион службӕтӕм бадзурын. Ӕппӕты вазыгджындӕр та у кӕддӕриддӕр къӕрцхъус уӕвын. Гогаты Марат, Джиголаты Каринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.